An diaoul a oa degouezhet din bet un tamm seurt gant o c'hamalad din. Ha da ya n'omp ankouaet mamm. Bon. N'on ga ket teir dezhe bezañ. Oa ket lâret kalz a dra din, aet oan jentil 'ba ma gwele à peu près. An dev war-lerc'h ma gwel ma c'hamalad anezhañ fin doa anezhañ penaos oa bet kont deus ho du-mañ me. O du-mañ lâr-ni oa bet propr an traoù. Me me n'o gavo ket ma tapet teir gaboned diouzhtu. Pelec'h e chom al lorgant ma-unan Bon, kas lâr-ni koulskoude 'michañs din te paour jentil Kar hoñzh n'eus ket bet lâret mann ebet din gwech ebet. Nann, met n'out ket vi oa ganti lâret din. Ha c'hoazh me lâret din ma vije gant da bediñ me 'mije bet peder. Ha ma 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 goull ganti ma vije gant da zevel neuze. Neuze pa bet div. Rekour ma hon te a ouese dont gêr da hanternoz. Neuze 'mije bet 12.